الذكر عند الخروج من المنزل. ЦӀа чуьра араволучу хенахь деш долу доӀа. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀара дешнаш эр ду-кх цӀа чуьра араволучу хенахь. АллахӀан цӀарца гӀо а лохуш, АллахӀан массо а хаза хир йолу цӀерашца гӀо лоху ахьа, беркат а оьцуш, дӀадоло-кх ахьа хьайн аравалар: بسم الله توكلت على الله. Ша болу болх, я АллахӀ, хьуна тӀе ма билла аса, ولا حول ولا قوة إلا بالله. ГӀора а, я ницкъ а, я АллахӀ, соьхьа я гӀора а ма дац, я ницкъ а ма бац, хьоьгара бен. Цхьана хьолера вукху хьоле валар, цхьана хӀуманна тӀехь ницкъ, гӀора хилар а, я АллахӀ, дан ма дац, хьоьций бен олу-кх ахь. Анасо дуьйцу, رضي الله عنه, Делан Элчано элира аьлла, милла а валахь хӀара доӀа динарг араволучу хенахь, цунна хӀун хир ду боху Делан Элчано, малико кхайкхам бо-кх аьлла-кх: هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. Малико кхайкхам бо, баккъала АллахӀо нийса хир болу некъа тӀехь нисса а вина хьо, нийса некъа тӀе а ваьккхина хьо. وكفيت, гӀайгӀа, хьоьгахь йолуш йолу гӀайгӀа, бала дӀа а эцна, ووقيت, иштта хьо лара а вина, хьуна зе мел деш долу хӀуманах хьан мостагӀашах АллахӀо лара а вина хьо. Уггар чӀогӀа мостагӀа и шайтӀа ву вай, оцу шайтӀанах лара а вина АллахӀо. وتنحى عنه الشيطان, и шайтӀа цуьнан новкъара гена а долу, дӀа а до иза шайтӀа. Юха боху Делан Элчано, оцу шайтӀано кхечу шайтӀаниг хӀун олу аьлла: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي. ТӀаккха хьоьга и галла муха ваккхалур ву олу аьлла. И тиларчо муха вигалур ву хьоьга, АллахӀо нисвина, нийса некъа тӀе а ваьккхина, АллахӀо гӀайгӀа дӀа а яьккхина, ша ларйина волуш волу и таг, и къонах хьоьга галла муха ваккхалур ву олу аьлла цхьана шайтӀано вукху шайтӀаниг.